Saib no tus lais no loj tas tas, lais no, nploos lais no na. Leej twg tsis tau kheev noj, noj na, lais loj kawg, nqaij qab kawg lais no. Muab nws pav tes pav taw no na. Cab lub lub. Ub, pas tis phas loj kawg sav yog. Tus nab, tus zaj xwb. Loj tiag tiag. Paj dub xwb yom. Muab tsi. Cov ntawd na, nej cov na. Ntawd nyob ze ze ntawd ces thaum twg mus los laib, xav nrhiav cov nyob deb zog pem no na. Tej thaum tuaj pem no thiaj laib. Ntes coob tas zog lawm, rov qab saib leej twg nyiam tuaj pab yuav los noj thiab. Tab laj no nyob tab laj Npab Pub na, tab laj Npab Pub muaj thaum khev txais xum npun na. Ntses pas nab nyiaj na, nyiaj coob tas tas. Yus nyuj sib nraus thiab los los de zaub nyuj mas. Pas dub pha na, nyai nyai. Pas heev.